Temennya ada yang sertifikatnya, nama-namanya di arsip ada, teman-temannya juga ya doakan. Enak tapi sedap. Dua Burger King, 15K. 15K, 15 ribu. Kalau baca-baca kurang suka. Kopi Kenangan. Boleh nyoba. Nasi ayam geprek plus telur ceplok 15 ribu nih. Sebentar. Nasi ayam geprek plus telur ceplok 15 ribu. Iya nih papirus. Papirus. Tuh. Ada telur 15 ribu nih. Ini nasi. Iya dianterin. Murah, 11 ribu. Udah termasuk gojeknya. Sudah. Ada promo 10 ribu. Harusnya 21 ribu. Diskon. Go voucher dari GoFood. GoFood. Pakai bakso nih. Bakso kecil. Tiga lagi. Oh, baksonya. Iya. Get voucher. Ada voucher saya.